Austatud minister, austatud vallavanem, kallid keelesõbrad, kallis Väike-Maarja rahvas, kolleegid, kõik. Kõigepealt suur tänu nende ilusate sõnade eest, mida ma siin enda kohta kuulnud olen. Aitäh ministrile, aitäh Reilile. Et on olnud nii palju toredad inimesi ümberringi, et sellepärast saavadki need asjad kõik tehtud, et need toredad inimesed ümberringi on. Ja kaas arvatud aitäh ministrile selle abi eest tänase puu istutamise juures. Et minu elus on olnud, see on minu elu teine avalik puu istutamine. Esimene oli aastal 1968, kui ma sattusin keskkoolilõpetajate vastuvõtule Lille paviljoni juurde ja haridusministeeriumis ennast registreerides öeldi mulle, et võt, ole kena, sina ole üks neist, kes puud istutavad. Ülejäänud kaks, nagu ma hiljem nägin, olid kaks noormeest, kellest on saanud tänaseks tublid tuntud inimesed. Ja siis, kui ma seal kohmetud ümber selle puu ei teadnud, mis teha, siis pärast naabrid ütlesid, et no oleks võinud vähemalt puu otsast kinnigi võtta, kui poisid seal toimetasid. Nii, aga tõesti suur tänu kõigile ja siin on siis minu mõte, et nüüd eesti keelest kui mitmetahulisest keelest. Kui ajakavas ma pean nüüd püsima, ma kardan, et mul on juttu võib-olla rohkem kui veerand tunniks. Nii, et eesti keel kui mitmetahuline keel, et ei saa öelda, et eesti keel oleks selline lihtne kera, mis on sile ja ümmargune ja ühetahuline ja seisab paigal. Ei, ta on mitmetahuline, nagu kuldtahukas, palju tahke, palju kante ja veereb sellisena mööda aega. Ja toon siis oma ettekandes mõned killud sellest mitmetahulisest eesti keelest ja mõtlen, mis nendega peale hakata. Et hakkan peale sellest samast ajast, kui Wiedemann kirjutas oma grammatika, selle ajal juba eestlased olid saanud haridust, kirjutasid eestikeelseid tekste, aga nendes eestikeelsetes tekstides oli üllatavalt palju saksapäraseid jooni, et nende kohta mõned näited. Siis edasi Johannes Aaviku, kaks teksti, ühe ja sama tõlkevariandid, kus ta läks juba edasi saksapärasust ja sünteetilisema keele poole. Siis järgmine, meie tuntud reegel, kass, kes kõrtsis ei käi ja sellel kassil on palju sõpru. Kõik on sellised raskesti mõistetavad eesti keele vormid, kuidas nad meie kirjakeelde juurdunud on ja kuidas inimesed selles meie ühiskeeles, mis meil kirjakeele ümber on tekkinud, nendega siis toime tulevad või ei tule. Siis on tulnud meile uus keelevariant, netikeel, kirjutatud ja suulise keele selline lisa- ja vahepealne variant. Ja selles on lühendeid presidendi Roosiaias küsis minu käest Grete Lõbu just slängi ja netislängi kohta ja küsis ka ühe näite, mida ma siis kohe sel hetkel ei osanud ära seleta. See oli LIC lühend lihtsalt, et natuke sellest netikeele, sellest uuest variantist, mis me praegu kujuneb ka. Siis olin ma mõni päev tagasi, pidin sügavalt järele mõtlema sõna plätu üle. Nimelt keeletoimetajate liit, kes oli ka üks minu esitaja, aitäh teile, saatis sellise ringküsitluse mitmele inimesele, et mida arvata mõningatest sõnadest ja väljenditest. Ja üks neist oli plätu, mis on kasutusel tõepoolest, nagu näha on, just veebikauplustes ei ole keegi kasutada keegi seda, mis on soovitatud rannajalats või saunajalats. Ja mis pärast ta siis tundub, et hästi eriala keelde ei sobi selle üle. Ma pidin siis natuke järele mõtlema ja leidsin, et see on just see ekspressiivsus, mis võib olla igas keelevariantis ei sobi. Ja teine sõna, mida mu käest küsiti, oli toru ujuma. Et olid variantid snorkendama, toru ujuma ja toruga ujuma, et mida nendest arvata. Ja see on jälle seoses netikeelega ja lühema väljendusega on meil eriti hästi hakanud levima liitverbid ja see on ka üks variant sellest toru ujuma nimelt. Ja siis lõpuks natukese projektist, millega ma praegu tegelen, kuidas eri keelevariantides väljendatakse suhtumisi ja me vaatame sellist verbist, praegu meil käsil on verbidest tulevanevad markerid, nagu ma kardan, et
mulle tundub, et sellised variantid, noh, ma kardan, et ma ei kardagi. Või mulle tundub, et ma midagi ei tunnegi, eks ole, et see tundub on siin, ja kardan samuti tähendus on ära nihkunud ja väljendab tegelikult suhtumisi, et kuidas ta eesti keele eri algkeeltes ja registrites on. Ja just need algkeeled registrid, et kas eesti keel elab, ta elab just siis, kui ta ei ole selline ümmargune sille ühesugune, vaid kui ta on just selline mitmetahuline. Et jälle selle sama presidendi Roosiaias kohtasin Edward Kessi, kes õpetab Brüsselis eesti keelt lastele ja ütles, et jah, ta õpetab küll kirjakeelt, aga ta tunneb muret sellepärast, et laste see oma loominguline keele, loovuskeele mäng on puudu, et ei ole slängi. Et släng on selline noortega natuke eneseväljendamine ja identiteedi väljendamine, kuid see on see loov variant, loovust arendav variant keelest, mida ei ole, kui laps ei ole keele keskkonnas. Nii et paljud tahud on need, mida üks keel vajab, selleks, et olla elus keel. Aga lähme nüüd tagasi sellesse samasse Wiedemanni aega. Sel ajal olid juba eestlased haridust saanud, kirjutasid eestikeelseid tekste. Sajandi alguseks olid sakslased, kes kirjutasid eesti keeles, jõudnud juba päris hea eesti keele tasemeni. Neid nii-öelda saksapärasusi oli selles keeles suhteliselt vähem, näiteks Lutze tekstides. Aga uurisime Külli Haabihtiga nende eri perioodide tekste ja mis me leidsime, et eestikeelsetel kirjutajatel, kas või siin on näide nüüd Jakobson Isamaa kõnest, on neid saksapärasusi rohkem, kui nende sakslastel alguses oli, see sajandi algupõled oligi. Nii et siin on nüüd üks näide Jakobsonit neist võitlemistest, selle meie rahvause valmuelu sõprade ja vaenlaste vahel saame, aga siis üht täieliku pilti omale teinud olema, kui eesti kirjanduse tõist siginemise aega läbi oleme rääkinud. Nii, saame teinud olema, see on keeruline verbikonstruktsioon, lisaks veel tulevikukonstruktsioon, seal lause lõpus samamoodi üks keeruline konstruktsioon ja saksapärane sõnajärg kõik ühes lauses koos. Aga nii ei kirjutanud mitte ainult Kreutzwald, Jakobson ja teised suured mehed, samamoodi kirjutas ka näiteks Mihkli vallakohtu vallakirjutaja. Tema tahab oma kohapidamise eesõiguse ühes kõige muu liikuva kraamiga oma kõige noorema tütre Liisule anda ja selle siis mehe lasta võtta, kes kui koha peremees saab olema. Keerulised konstruktsioonid, saksapärane sõna järg ja saama tulevik. Ja siin on nüüd kaks Johannes Aaviku teksti, üks kui ta oli noor mees 25-aastane, teine kui ta lähenes juba 50-le. Esimene on siis selle sama saksapärase perioodi jätk. Aastast 1906, see on Paul Bourget. Õpilane on see prantsuskeelne romaan, mida ta on tõikinud, ja teine on 30. aastast, kui juba keele uuendus oli oma suuri tegusid teinud ja keele uuenduslikku keelt ta propageeris. Nii et uuenduslik keel oli üks keelevariant, mis oli 30. aastatel. Ja siin on siis see kirjakeele, just kirjutatud kirjakeele, ilukirjandusliku keele kaks varianti. Nii, see vanem variant ühe legendi järele, mida mitte valeks ei ole tunnistatud, olla Königsbergi linna kodanikud aimanud, et üks suur sündmus haritud maailma oli põrutanud lihtsalt, kui nad nägivad filosofi Immanuel Kanti oma igapäevase jalutuskäigu sihti muutvat. See on see aeg, kui Kant sai teada, et Prantsuse revolutsioon on puhkenud. Nii, mida mitte valeks ei ole tunnistatud? Jälle selline pikk konstruktsioon ja kõrval lause lõpus selline saksapärane sõnajärg. Maailma oli põrutanud jälle saksapärane sõnajärg ja kui nad nägivad muutvat, ka siin on see muutvat on kõrval lause lõpus. Ja nüüd see uuendusliku keeleversioon ühe legendi järele, mida ei ole mõnditud, olla Königsbergi linna kodanikud aimand suure sündmuse põrutanud harit maailma lihtsalt nähes, filosofi Immanuel Kanti muutvat oma igapäevase arutuskäigu suunda. Nii jättes kõrvale nüüd sellised vormide probleemid nagu põrutanud või põrutanud ja lihtsalt, aga seda syntaktilist varianti siin vaadates esiteks valeks ei ole tunnistatud. Sünteetiline väljendusviis oli see, mis tegelikult minu meelest Aaviku ajast alguses räigi, et mitte ütelda mitme sõnaga, vaid ütelda ühe sõnaga ja mitte pigem liitsõna, vaid pigem kas tuletis või veel parem on tüvisõna. Et see sünteetiline väljendusviis valeks ei ole tunnistatud, asemele mõnditud. Siis oli maailma võrutanud, siin kasutab ta hoopis lauselühendit, oli taimand
sündmuse põrutanud haritmaailma. Et see lausetühendite eeskuju oli tal soome keelest ja väga palju neid nii palju läbi ei läinud, kui tema tahtis, aga igatahes jälle selline pressida kokku lause sisu ühte sellisesse lauselühendisse. Ja lihtsalt nähes muutvat, see muutvat on sõitnud ära lause lõpust ka natukese keskele. Nii et saksapärase sõna järje vastu, pikkade väljendite vastu ja et peaks siis olema võimalikult lauselühenditega, mitte nii palju kõrvallauseid. Nii, üks Aaviku paljudest grammatikasoovitustest oli ka see, et mitte kasutada pikki mitmuse vorme, mitte tee mitmus, mitte siid mitmuse osastavat, vaid neid keele ajaloos kujunenud lühikesi ja konkreetsi lühikesi elusaid lühikesi mitmuse osastavaid. Et eesti keele pika kulumise jooksul on paljud vormid muutunud lühemaks ja need on tegelikult üsna raskesti aru saadavad teinekord. Ja mida meie tänapäeva keeles siis endaga tehakse? Noh, sellised näited netikeelest, tähendab interneti keele variantidest, mis võivad olla ka täiesti sellised tavalise keele internetis salvestatud variantid. Taotle vabasid ametikohti. Ametikohti on see lühike osastav, aga vabasid on pikk osastav. Et mis see keele kasutaja edaga teeb, vabamas keele kasutuses kipuvad just sellised variantid tulema, et pannakse igaks juhuks see siit, sest kes teab, mis täisaalik sinna lõppu tuleb panna. Või avaveerandajal hoidsid mänguohjasid enda käest artlased, mänguohjasid. Ja siin ka üks tsitaat tõssist aastast 2006. Mõned lühiröbikud on muude sõnadega vormihomonimid. Ribu, ribasid, vagu, vagasid, palu, palasid, kakku, kakusse, klubi, klubisse, et sulgudes on see lühem variant. Sama kujulised sõnavormid kuuluvad ka sõnade ribu, vagu, palu, kuk, klapp, vormistikku. Et need lühikesed on ebaselged ja tegelikus kasutuses kiputakse nende asemele neid pikemaid variante panema. Aga siis tõeline lühendamine käib meil netikeeles. Et siin on siis mõningad netikeele lühendid. Vaadake neile otsa korraks ja mõtelge, mida tähendavad lahendust peab järgmisel slaidil. Nii, jah, kodus kuule lihtsalt, ma ei tea, niisama tegelikult. Ja või see on ka küsimuse marker, pannakse väe asemel küsimuse lõppu paljas vee ja aitab küll, on selge, et on küsimus. Ja siis see plätu. Siin on nüüd mõningad plätu näidised ühelt veebilehelt. Nagu näete, siin all on mustang plätud ja üleval nurgas on roosa pumaplätu. Nii, ja selles küsimuses, mis mulle saadeti, on siis öeldud, et praegusel ajal üsna palju kasutatud jalanõu, mis õssi järgi on siiski vaid argikeelne, tähistab ainult sauna või rannajalatsit. No nii, et siin on nüüd erialakeel ja tavakeel, et argikeelde on teda soovitatud ja erialakeelde mitte. Ja teine siis toruujumine, snorgeldamine versus toruga ujumine. Toruujumine õssi järgi on snorgeldamine argikeelde, aga samas on kasutusel vaid see termin. Ja teksti toimetades tahaks ju, et see oleks ikkagi ka lugejal aru saadav. Ja näiteks lause käisin toruga ujumas, ei tundu seda olevat. Siin tekib tõesti mõte, et no mis toru see siis oli, millega ma ujumas käisin. Ja lõpuks siis need, ma kardan ja mulle tundub, mõningad nendest paljudest markeritest, ma arvan, on ka näiteks selline. Ja Kirsi on meil just sest töörühmast, kus me seda uurime kõike. Nii et siin on mõni näide, et eri keele variantides, nad on küll erineval määral kasutusel, aga silma hakkas meil töörühmas arutades see, et suulises keeles, et mida see institutsionaalne suhtlus tähendab, kui klient ja teenindaja suhtlevad, et mida see teenindaja kasutab seda kardan. No näide on see, et seal oleks ööbimiskohta ka siis vähe ja teenindaja vastab või see reisibüroo töötaja, ma kardan, et kallastel ka ei leia. No nii, no ega ta siin väga hirmul ei ole, aga see on selline vabandamise viis. Aga samas doktoritöötes, kui seal üldse sellised markereid on, siis vaat seal esineb selline nagu tundub.
Tundub, et vähemalt nendes kahes Euroopa riigis on suund sellele, et eitada riski hindamise puhtteadusliku iseloomu. Nii, et ma järgmiste slaidide seletan neid asju natukese lahti, aga praegu ütlen siin nii palju, et tundub on selline, mille juures on väga lihtne ära jätta see, kellele tundub, et see on selline impersonaalsem. Aga samas see teenindaja, ma kardan, et just püüab ise kaasa elada sellele ja olla võimalikult viisakas ja vabandada ja see tõttu on tal siis see maa siin ka täiesti vajalik. Ja natukese siis arutada nende taustategurite üle. Et olid siis need 19. sajandi lõpupoole eestlaste tekstid, oli seal saama tulevik, olid seal keerulised verbikonstruktsioonid, liitlaused, sõnajärje raamkonstruktsioonid, verb kõrvallause lõpus. Ja meie eesti kirjakeele lõid tegelikult, see on meil sakslaste vahekeel, oli ta pikka aega, et tegelikult emakeelsed keele loojad tekkisid meil 19. sajandil. Et sinna maani oli see, kui me mõtleme, et keelt õpid keele ära ja kohe hakkas seda keelt korraldama. Niisamuti toimetasid ka Lõuna-Ameerikas ja Aafrikas need misjonarid, kes tegid seal misjonilingvistikat, õppisid keele ära ja hakkasid seda kirjakeelt looma. Aga noh, näiteks võrreldes soomlastega, kellel olid ka emakeelsed keelekorraldajad, eestlaste seis nii palju nii hea ei olnud. Ja siis sakslased pidid selle eesti keele ära õppima ja tekis neil selline oma kollektiivne vahekeel, mida nad kasutasid siis eesti kirjakeelena. Tulid siis eestlased, oleks võinud arvata, et eestlased hakkavad nüüd eesti pärast keelt tegema, aga võtta näpust, seal on mõningaid jooni rohkemgi, kui neil sakslaste keeles oli. Ja seda Sarah Thomas on keelesotsioloog, sotsiolingvist, on nimetanud sellist keelt sulandiks, et see on siis see õpitud keele, vahekeele ja emakeele vahepealne versioon, milles on nii ühe kui teise jooni. Ja samas nüüd seda kohtuprotokollide keelt ja ütleme eraisikute kirjade keelt ei ole Eestis uuritud eriti palju sellest vaatenurgast, aga on olnud suuri projekte erisugused kirjade uurimisi. Taru Nordlund on näiteks Soomest selle kohta kirjutanud. Ja need kaupmehed näiteks oma kirjades siis jäljendasid jälle seda omakorda, mida nad trükisõnast lugesid. Ja samamoodi siis ka see vallakirjutaja püüdis siis kirjutada, nagu targad mehed raamatutes ja ajakirjades kirjutasid ja ajalehtedes. Et meil on olemas küll grammatikaid, aga meil ei ole suulise keele andmeid või kuidas see tegelik see harimata eestlase keel sellist korpust meil ei ole, nii et selle kohta me võime ainult oletusi teha. Siis Aavik. Tema esimene tekst sarnaneb siis üsnagi nendele sajandi lõpu tekstidele ja teine tekst on uuenduslik kirjakirjanduskeel. Ja tema eesmärk oli vabaneda saksapärastest joontest, analüütilisust jäi selle ajal keeles kõvasti vähemaks ja sünteetilise taotlus on kirjakeeles olnud sealt peale kogu aeg. Nii läks semid sõnavormid kui syntaktilised üksused lühemaks teha. Ja siis keeleajalikku tagasi minna, et ajalooline reeglipärane vorm on jalgu ja tube, mitte jalgasid ja tubasid. Ja siis see lühike mitmuse osastu oli üks nendest grammatilistest joontest, mida ta toetas. Aga siin tuleb nüüd mõelda keele kahe tendentsi peale. Ühelt poolt keel püüab olla ökonoomne, kõik meie lõpukaod, sisekaod, kadu on selle ökonoomia tendentsi väljendused, ütleme need samad kaod. Soome keeles kipuvad nad praegu toimuma, vähemalt lõpukadu näiteks 1-2. Aga selle ökonoomiaga on siis see lugu, et läbipaistvus teine tendents kaob ära. Ja selleks, et keel oleks läbipaistav, et saaks aru, mis joon see on, selleks pannakse neid siid, lõppusid ja tee mitmuse jälle juurde. Et sellise nende kahe tendentsi vahel see keel oma muutumises siis balanseerib. Ja see, et palju homonüümiat on see, eesti keeles on tõesti palju vormi homonüümiat, see on siis omakorda jälle läbipaistuse arvelt. Ja varieerumine ongi siis, et see on mul see keskne telg, mille ümber ma siin natuke arutlen, et ühelt poolt varieerumine keeles seisneb selles, et ei ole mitte üks ümmargune sile keele variant, vaid neid variante on palju ja teiselt poolt ka samal vormil võib olla mitu varianti, sama funktsiooni võib täita mitu vormi. Et see on, need on kõik siis keele varieerumise eri vaatenurgad. Nii, netikeel siis on meil uus keele variant, kus siis ühinevad see suulise suhtluse spontaansus ja kiirus ja teiselt poolt siis kirjaliku teksti lühiduse taotlus. Et lisaks sellele
ütleme, noorte netisuhtluse keelele, slängitaolisele on muidki registreid veebis, nii formaalseid kui informaalseid. Ja see huvitaval kombel siis see netikeel käib siis ühte jalga keelekorraldusega, et see sünteetilise taotlus, mis on olnud keelekorralduses, see sama sünteetilisus on väga oluline ka selle kirjutamise jaoks, kes jõuab neid tähti pikalt sisse toksida. Ja nii nagu meil keele ajaloos lühenesid sõnavormid, nii lühenevad nad ka netikeeles, aga siin on lood natuke teised. Esiteks see on teadlik lühendamine, teiseks on ta ka tagasi pööratav ja kindlasti on seal veel teaduspärasusi, mida me hästi ei tunne. Et see on küll ökonoomne, aga samas läbipaistus kahaneb. Ja noh, saavad aru, ütleme, need, kes selle, kelles suhtluses sees on, see rühmaidentiteeti tugevdab ja see rühma sees nad saavad kindlasti väga hästi aru oma lühikestest lühenditest. Ja samamoodi see emotikonid, mis tulevad siis appi, et emotikoni panna on veel lühem ja lihtsam, kui mingit lühendit kirjutada. Ja plätu kohta ma lihtsalt hakkasin mõtlema, et mis pärast see plätu siis nüüd ikka ei sobi, et mis seal on. Ma mäletasin, et kunagi oli netikeele, mitte netikeele, slängi sõnamoodustust uurinud Silva Domingas, otsisin välja selle Silva 86. aasta artikli, et ja leidsin sealt, et lühenenud tüvega uutuled on tõesti need, mis on slängile omased. Samas Reet Kasik, kes siin ka meie hulgas on ja on samuti Viidemani laureaat, on toonud oma sõnamoodustuse tervikkäsitluses välja, et võib olla see uutuletis kahesilbiline afektiivne deminutiiv, nagu notsu või kätu. Siis, mis ta seda on omata poeetilist või kõlasõna omadusi on, et selles samas 86. aasta kogumikus leidsin ka Enn Veldi artikli V-helide jäljendamisest. Et P, P, et see on nagu imemist ja nii edasi jäljendav häälik, et see on omane V, nendele elijäljendustele ja teised poolt ka L väljendab sellist ulinat ja voolavust ja kui nad veel koos on ja kui on veel see konsonant ühend sõna alguses, mis väljendab järskust, siis on siin seda elijäljendust ikka päris palju. Ja kokkuvõttes selline sõna on mitmel põhjusel ekspressiivne. Ene Vainiku artiklis on seda deskriptiivsõnade ekspressiivsust räägitud ja siis on ja küsimus õhku, et mis stiilis siis selle plätu koht on, et võib-olla ikka selles stiilis, kus siin varbad püsti mereääres päevitamist kirjeldada, mitte selles, kus rääkida plätudest kui rannajaatsitest toodetena. Nii et mis registri stiilis on plätu koht, seda mina praegu igaks juhuks ütlema ei hakka, aga mulle tundub, et ta on liiga ekspressiivne selle oskuskeele jaoks. Et siin on ka veel ääliku sümboolika eri nüansse, et sellised kõlasõnad on täiesti ilus sõna, tundub, et õ-sõnad võib olla väga vigagi. Tiiu Ereltilt tsitaat, et aastast 2007 termini õpetusest arvutitööga seoses tahaks kaitsta omakeelset omanomatopoeetilist terminit klõpsama, sest eesti keeles on just sõna klõps. Sellest on üks uus samasse peresse kuulu sõna veel tekinud klõpsulõks, mille tegi Kairi Jansson oma uurimises. Nii et eri häälikutel eri ekspressiivsus tundub ka. Nii et sellised variantid, mis on missugused algeeles, mille koht. Siis toru ujuma. Nimisõnana oleks ta siis toru ujumine või toru ujumine, kui sellest norgendama, kui toorlain kõrvale jätta, siis lihtsalt, et mis oleks see oma sõna. Ja sellest omakorda saab tagasi tuletada toru ujumine või toruga ujumine. Oleks siis, tähendab, toru ujuma ja toruga ujuma oleks siis verbid. Et kõigepealt on nimisõna toru ujumine või toruga ujumine. Sellest tuleb verb toru ujuma või toruga ujuma. Aga siis, et käisin toruga ujumas, see on tõesti tegelikult küsimus, et mis toru see oli. Et pigem nimisõna sobib veel see sõna ühend, aga liitsõna tundub verbina sobivam olevat. Ja sellised liitverbe, nii nimisõnatest tagasi tuletatud kui muid, on meil keeles järjest rohkem ja ilmselt jälle see sünteetilisuse tendents nii keele korraldaslikult kui ka netikeeles seda ka soodustab. Ja siin on siis mõned näited.
toru ujumise kohta, kus on täiesti, täiesti veel toru ujuda, samamoodi näiteks ka ilu uisutada. Nii et pigem siiski käisin toru ujumas, mis registrise stiilis see siis sobib ilmselt siis korralikus kirjakeeles, ilmselt siis ka netikeeles, ehk täpsemalt siis internetiregistrites, aga igatahes toru ujuma veel meeldetse olemas. Ja siis lõpuks see, ma kardan, et ja tundub, et sellised verbid, nagu arvan, kardan, tundub, on meil muutuma, nende üks kasutusvariant on selline pragmatiseerumine, neid kasutatakse kõrval lause esitatud infole hinnangute andmiseks, see tunnetusverb ise enam seal oluline verbina ei olegi, vaid just see kõrval lause, mille ta hinnangu annab. Ja eri tekstiliikides siis kasutus erineb ühelt poolt siis see reisibüroo suuline suhtlus, kus on vaja just suhelda, ebameeldivad teadet pehmendada, vabandada ja esikliku suhet kliendiga näidata. Ja siis see ma kardan, et on siin selline vahend, ma kardan, et kallast ei leia ööbimiskohta. Aga teadustekst peab olema siis objektiivne ja seetõttu seda isikut, see just see tundub juures, on see isik lihtne ära jätta, kellele tundub. Ja on seal teisi vahendeid ka, näiteks ilmselt või veel võima, millega väljendatakse seda oletust, aga tundub on siis üks oletuse väljendamise viis. Ja lõpetuseks siis neli mõtet, et esiteks keel elab variantide kujul. Igal variantil on oma mõjurid, aeg ja koht. Emakeelse keelekasutaja keel ei ole õige ka vale, vaid ta lihtsalt on varieeruv ja tuleb osata teha valikuid. Ja lõpuks minu üks selline lemmik tsitaat, mida ma kirjakeelest rääkides ikka toon Henn Saari, ütleb, et oluline on keele väljendusvõime. Et sajandit ise vooldub keelde kolmesuguseid muutusi, ühed ka salvendavad väljendussuutlikuks või teevad suutlikust või teevad keelt asjatult keerulisemaks, teised on selle poolest ükskõiks, et kolmandad parandavad väljendusvõimet ja võimaldavad keelt kasutada ka uutes ajaloolistes olukordades. Et olgu meil tarkust siis leida need õiged teed ja õiged variantid, mis tahes keelevariantides. Ja head tänast päeva siis kõigile edasi, aitäh!